Dokmoka Sports Association atum chepatir piponsi Ingdeng Kep Karitang abari Minister Dorsing Terang chikimo Annual Football League surihini ra inkorahini kepathu kepangcheng pon. Piniwo signify krip horni Dokmoka Sports Association atum chepatir piponsi Ingdeng Kep Karitang abari Minister Dorsing Terang chikimo Annual Football League surihini ra inkorahini kepathu pangcheng ponlo. Dokmoka Sports Association Dun Maipu, Sambor Rongpi, Kongchun Bang Khan Ronghang, Football in Charge, Jirsong Terang Anparta, Dokmoka Sports Association along Klembang Pu Klembang Piatum, Kachepatir Pipon, Bangso Kepathu Kepangcheng Pon Amai Long, Aluhi Sarpo Manpen, Karbi Rongasar Amai, Kongchun Bang, Rupen Hanse, TSA Amai Pu, Semsing Inti, Dhoni Tokbi, Lapen Karitang, Dorsing Terang Asopo ACS Officer, Dilip Terang Atum Pendang Lok Pendangan Manpen Kedo Aluhi Atum Chetong Dun. Kepathu kepangcheng pon pe aprang Kalitang abari Minister Dorsing Terang aphan chikimo ponsi chikimo amilor kai ponlo lapen ronga sar Ruben Hanse hin pen alangli kai lamo than pon Bangso PACS Officer Dilip Terang hin pen sitami Bangso kepathu kepangcheng pen angdung kiti anta kemisen pen kepathu kepachun ponji aphan than pon Anparta kirang jilang aningkan ansitami Dokmoka Sports Association atum kepathu anat laan sose kang tur ponji along chirap chitu dun bom jikuta than ponsi kepathu ji aterang atuma phan hiljumi pidun pen kepathu pangcheng ponlo Ingdeng Kep an let Dorsing Terang Memorial laso tournament pini pencheng ponsi nitum laso dakla puch khela bibon bro lasi non la kewang jilang pen apen samyang ko dothui lapen la jujetikan nitum la bang solik continue do ponji lapen la solong ponsi nitum la intersap kado kabe kepathui ban same labang solik long ponsi tum ingsai ponsi ingwai ponsi nitum ala dak same chepati dun ji phani tum dak ponsi non labang solik long se tum ingwai ponpo lapen si la kado kabe club tum phanan same isi ka chuning ri la lo kado kabe same talent do tum an la Dokmoka under DSA la so under do tum an la so opportunity bang mis tun de der nang tum talent do tum an same labang so opportunity hudle nang itum join dunra mo intersap hut same dakon se itum select se hala dak same pon thubo Pini Bangso Annual Football League kepathu pon aterang atum lake Barim Langso Youth FC lapen Ikoi Kro FC atum angbongsi pathu ponlo Barim Langso Youth FC atum kethek muchora jok 3-1 goal pen chepa hai ponlo lake Kalitang Dorsing Terang ex minister Paswa men pe ditum dak lik cheng no ditum pening an ke Ingdeng Kep ke chok lo ke cheng la ke pini pen si ke cheng lo la so pen pini cheng po mo ke juji la ke tarik po Julai chik lo ase jut po la lang li sar tum chela ex minister Dorsing Terang atuma family an si la so donors mane la so lik ake ala ke sara men pen si nitum han nang pc ani kan wang ta nitum la so lik cheng bon bom lo lasi pening an ke ning kan kep ke chok lo ni tu mang ke las Dokmoka Sport Association nom han si nang pipi Dokmoka Sport Association na se hede asi na pipi ni tum si la so khela bang pipi pon mo Dokmoka pen Semsing Inti Karbiang Long Life